З прыемнай місіі ушаноўвання першага маладзёжнага экіпажа тысячніка ў раёне пачаўся візіт віцэ-прэм'ера Анатоля Калініна ў Баранавіцкі раён. Урачыстая цырымонія адбылася прама на полі філіяла «Прыазёрная» адкрытага акцыянернага таварыства «Птушкафабрыка Дружба», дзе і працуюць перадавікі намалоту Максім Казімірчык і Віктар Кіслы. Подготовить комбайна, главное, к уборке. Все хорошо просмотреть. Ну и убирать аккуратно, без потерь, полеглость поднимать. Пораньше приходим на работу, чтобы все было готово, когда погода, и сразу, чтобы мы были всегда готовы к уборке. Очень рады, что первые набрали 1000 молодежный экипаж и приехали поздравить наше правительство. Гаспадарка, у якой працуюць камбайнеры, па ўраджайнасці пакуль займае трэцяе месца ў раёне, але па валу зерня яна лідар. Мы убрали на сегодняшний день 26%, намолотили 11 тысяч тонн зерна. Планируем, что по окончанию уборки будем иметь не менее 40 тысяч тонн. Плюс мы уже закончили уборку рапса и получили тоже неплохой результат. При 40,6 центнера урожайности получили более 5 тысяч тонн семян рапса. Як адзначыў падчас рабочай паездкі Анатоль Калінін, у цэлым па Брэшчыне даволі паспяхова выконваюцца задачы, пастаўленыя прэзідэнтам краіны. Ужо убраны травы другога косу і больш за 90% ільну. З ураджайнасцю больш за 26 цэнтнераў з гектара змалочаны рапс. Што тычыцца збожжавых, у вобласці убрана ўжо палова ад усіх плошчаў. Ураджай чакаюць добры. Цяпер галоўнае сабраць яго своечасова. Созданы все условия. Есть техника, есть запас горюче-смазочных материалов на 10 дней. Люди настроены по-боевому. Поэтому в Брестской области я не вижу каких-то проблем. Я думаю, что в течение 10 дней при хорошей погоде Брестчина завершит уборочную страду и будет вклад как минимум 1,2 миллиона тонн. Брестская область в общий каравай страны сделает свой вклад. Не толькі на высокую ўраджайнасць і хуткасць уборкі, але і на тое, каб не страціць ніводнага зярнятка, нацэлены і гаспадаркі Баранавіцкага района. Мы сегодня в районе, район молотит 46 центнеров с гектара. Я думаю, урожайность еще может подрастет. Ну, думаем так. Хотим. Конечно, лидирует сегодня Брестский район по урожайности. У него 49 центнеров с гектара, и они более, там уже за 50% убрали. Конечно, они уже, наверное, с такой урожайностью, но нам... Ну, я считаю, что мы должны без потерь убрать хлеб не гоночно, а за урожайностью, а убрать хлеб. Хлеб есть в поле, его просто надо качественно убрать. Падчас рабочай паездкі на Брэшчыну віцэ-прэм'ер Анатоль Калінін таксама азнаёміўся з ходам уборачнай кампаніі ў Ляхавіцкім, Ганцавіцкім і Івацэвіцкім раёнах, пасля чаго адбылася выніковая нарада. Алена Ракус, Юрый Печур, Юрый Цітоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».